mari giyói, añáre de, hodún asé, tui ki goribi de? Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Biya goríballa ekzon anílam. Mani nacón, nacón, yián forbo. Dustó, boro óiye, keén añáre buzái hoó na, añára to no buzír. Añáre ek somoi maiyafuaye ki diye, monor moidde agat diye. To agat diye de keén de? Añáre buzái na. Tuáñr to kintu mone hoó na, fúni laiyo. Tuáñr kahini kintu mone hoó na. Añárar bou baijjé, lot failam bála uçá. Hé, ke dekíle ma? Aiyó, ekká de sai, uán de, ekká de sai. Tuáñr sai ki aiyó? Tuáñr sai ki ekká de sai? Ar bondú gún iyót aiccí, fán ekká hoitté giyé hoiyó no fari. Ó, tuáñr zindigi bol kalam mazo. Ei, ta to. Idinna to añáre ekzon faidde mari giyói, añáre de, hodún asé, tui ki goribi de? Yanam tane dona dona yona. E bano, etare bano. Yano boyo, yano boyo. Yá, añárar bondúkore mari félaiye. Aré, din baki asé, aré saidé to. Picture abhi baki hai.